Meeqqat ulluanni pisarneq malillugu Tasiilami eqqaanilu nunaqarfinni tallimaasuni imigassat 2,25 procentit sinnerlugit aalakoornartortallit matoqqatinneqarput. Ullumilu Tasiilami meeqqat ullorsiorluaqaat. Kajuminnaqaaq, eeqaqaaq, appisimaartut aamma pikkoreqaat. Inatsisartut Ombudsmandiatut toqqagaasoq Qanoruup ingerlanerani takusaqarfigissavarput, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Peter Olsenip naalakkersuisutut tunuarnerata kingorna Naalakkersuisut siulittaasuat nutaamik naalakkersuisumik innersuussaqassanersoq imaluunniit akisussaaffiit maanna naalakkersuisunut agguataarneqassanersut Naalakkersuisut siulittaasorisimasaannut nalilertippagut. 2009-miit 2013-imut naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Kuupik Van der C. Kleist, ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisup tunuarnerata kingorna maanna naalakkersuisut siulittaasorisaat nutaamik naalakkersuisunngortitsissappat Inuit Ataqatigiinniissasoq ilimagaa. Eqqarsaatigissavara pinngitsoorani Peter Olsenimut Arktisk kinaassanersoq. Naatsorsuutigaara Inuit Ataqatigiinniissasoq. Siumut sisamannaat naalakkersuisuutitaqassammat. Maannalu naalakkersuisooqatigiit, tassa Inuit Ataqatigiit Siumullu naalakkersuisooqatigiilernerminni Inatsisartunut qinigaareersunik naalakkersuisuutitaqarput. Periarfissaavorli qinigaanngikkaluamik naalakkersuisunngortitaqarsinnaaneq. Kisianni tassa periarfissarivaa ila aamma qinigaanngitsumik naalakkersuisutut ikkussisinnaaneq Inatsisartut akuersinissaat taanna apeqqutaaginnarluni. Siulittaasoq ilanngunnagu imatut inissisimanissapput. Naak naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisussamik nutaamik Inatsisartunut innersuussinissani akisussaaffigigaluaraa partiit suleqatigineqartut tusarniarneqartarneri pisartut naalakkersuisunut siulittaasuusimasup oqaatigaa. Qanoq oqassuunga, mikrofoni qaminngaangatta taava oqaloqatigiissutigineqartarpoq, una toqqarusupparput, qanoq isumaqarpisi. Taava taamaalilluni aaqqinniarsarineqartarpoq. Ukiorpaalunni naalakkersuinikkut misilittagaqarluartoq Kuupik Van der C. Kleist isumaqarpoq ataavartumik naalakkersuisuutitaqarnissaq pingaaruteqartoq. Oqartoqartarpoq naalakkersuisunut nutaamik ikkussisoqaraangat taava ukiup affaa atortaraa suliassasuunersut paasiniarsaralugu. Taava tamatuma kingorna naalakkersuisut sulilivissasoq. Taavalu ukiut kingulleq qinersinissap tulliani aamma piareersalissasoq. Taamaattumik ila pingaaruteqartorujussuuvoq ataavartumik inummik naalakkersuisuutitaqarnissaq. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisuusimasup tunuarneranut pissutaasut ilaat, tassa kalaallisut oqaluttunik tusagassiortussaaleqineq pingaartumik KNR-imi politikkikkut aaqqiiffigiuminaassinnaasoq Kuupik Van der C. Kleist isumaqarpoq. Naalakkersuinikkut immaqa aaqqinneqarnissaa ilimanarpallaanngilaq, kisiannili isumaqatigiinniarnikkut aningaasarsiat eqqarsaatigalugit, sulinermut atugassarititaasut eqqarsaatigalugit taamaaliortoqarsinnaassooq ilimagisara naapertorlugu, kisianni imaannaanngitsoq pilussuussooq. Naggataatigut nammineq kina illit ilimagisinnaaviuk naalakkersuisunngorsinnaasoq? Uanga ilimagisaqanngilanga. Naalakkersuisut siulittaasuat naalakkersuisussamik nutaamik innersuussissappat innersuunneqartoq Inatsisartunit akuerineqaqqaassaaq. Akuerineqareerpallu aatsaat naalakkersuisutut ivertinneqarsinnaassalluni. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerat ippassaq pingasunngornermi naammassineqarpoq. Taamaalilluni naalakkersuisussamik nutaamik ivertitsisoqassappat Inatsisartut siulittaasuat immikkut ittumik ilaasortaminut ataatsimiigiaqqusissaaq. Imaluunniit Inatsisartut ukiakkut ataatsimeeqqilerpata aatsaat ivertitsisoqarsinnaalluni. Nunatsinni arnat niviarsiaqqallu 1960-ikkunni 1970-ikkunnilu spiralilersorneqarsimasut Danmarkimi naalakkersuisunit utoqqatserfigineqartariaqartut Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Kalaallit arnat niviarsiaqqallu tuusintilikkuutaat akuersiteqqaarnagit 1960-ikkunni 1970-ikkunnilu spiralilersorneqarsimasut Danmarkimi Naalakkersuisunit utoqqatserfigineqartariaqarput. Tamannalu pillugu qulaajaasoqannginnerani pisariaqartoq Aaja Chemnitz Folketingimi inaarutaasumik ippassaq oqallittoqarnerani oqarpoq. Arnat pineqartut naalagaaffik eqqartuussivilersuunniarpaat. Eqqartuussivilersuussineq tapersersorpara qulaajaanerullu naammasseqqaarnissaanut utaqqisariaqannginnerat aamma tapersersorpara, Aaja Chemnitz oqarpoq. Spiralilersuisoqarsimanerata qulaajaaffigineqarnissaanut suliaq maanna aallartinneqalersoq Danmarkip nunamut namminermut peqqissutsimullu ministereqarfiata marlunngormat nalunaarutigaa. 61-inik ukiulik Gideon Jeremiassen Inatsisartut Ombudsmandiatut aggustip aallaqqaataaniit sulilissasoq Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni taasissutigineqarluni akuersissutigineqarpoq. Taamaalilluni Inatsisartut Ombudsmandiat Vera Leth soraarninngortussaq paarlattussanngorpaa. Tassa partiit tamarmik tassani isumaqatigiissuarput, tassani isumaqatigigaat Gideon Jeremiassen. Gideon Jeremiassen nulianilu Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni Inatsisartut Ombudsmandissaanik qinersisoqarmat peqataapput. Inatsisartut Ombudsmandiatut juulip 31-ani soraarninngortussaq Vera Leth aamma peqataavoq. Eqqartuussissuserisoq Gideon Jeremiassen København Universitetiani inatsisilerituutut naammassinikuuvoq. Nunatsinni eqqartuussinerni illersuisutut ukiuni 30-ni misilittagaqartoq Sermitsiaq AG allappoq. Namminerlu eqqartuussissuserisumik advokatfirmaet Gideon Jeremiassenimik taaguutilimmik suliffiuteqarluni. Inatsisartullu Ombudsmandiatut ukiuni 26-ni sulisimasoq Vera Leth paarlattussanngorpaa. Inatsisartut Ombudsmandiata suliassaraa innuttaasut pisortat ingerlatsinerat pillugu naammagittaalliutaat suliarissallugit. Aammali sulianik nammineerluni misissuisoqarnissaa suliniutigisinnaallugu. Ombudsmandip suliat allakkatigoortumik suliarisarpai. Taamaattumillu oqaaseqaatini suliani allagaatinik oqartussaasut oqaaseqaataannik innuttaasullu oqaatigisaannik tunngaveqartittarlugit. Inatsisartullu siulittaasuata Kim Kielsenip Ombudsmandinngortussap sulilluarnissaanik kissaappaa. Taavalu Ombudsmandinngortussaq sulilluarnissaa. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerminni ippassaq naggataarput. Ataatsimiinnissap tullia, tassa ukiaanerani ataatsimiinnissaq Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerminni kingullertut aalajangiiffigisarpaat. Ukiaaneranilu ataatsimiinnissaq septembarip 22-ani aallartissasoq aalajangiunneqarpoq. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat ileqquusoq malillugu septembarimi tallimanngornerit aappaanni aallartittaraluarpoq. Siunnersuutinilli tunniussivissaq aasaanerani sulinngiffeqarnermut qanippallaartikkumanagu ataatsimiinnissaq septembarimi tallimanngornerit sisamaanni aatsaat aallartinneqassasoq amerlanerussuteqartut aalajangiuppaat. Amittat kattuffiat, sisaartat kattuffiat, volleyball. Timersoqatigiiffiit Kattuffianni ukiorpaalunngortuni siulittaasuusoq Nuka Kleemann ullumikkumiit atuutilersumik siulittaasutut tunuarpoq. Nuka Kleemann ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoqarfimmi ullumi juunip aallaqqaataani pisortanngorpoq. Suliffigiligassanilu illersorniarlugu tunuarluni tusagassiorfinnut nalunaarummini allappoq. Nuka Kleemann kingoraarlugu Bolette Steenskov Timersoqatigiiffiit Kattuffianni ullumikkumiit siulittaasuulerpoq. Nunani allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Ukrainep NATO-mut ilaasortanngorusunneranut apeqqut nunat NATO-mi ilaasortat akornanni aaqqiagiinngissutaanera kiisalu NATO-p qullersaata Jens Stoltenbergip Ukrainep ilaasortanngornissaanut piffissaliiniannginnera pillugu maanna nutaarsiassiissagatta. Ukrainep nunat killiit illersoqatigiiffiannut NATO-mut ilaasortanngorsinnaanissaa nunat NATO-mi ilaasortat ammaffigaat. Ukrainelli ilaasortanngorsinnaanissaanut suli piffissaliisoqanngilaq. Nunat NATO-mi ilaasortat nunanut allanut tunngasunut ministeriisa Oslomi ataatsimiinneranni Jens Stoltenberg piffissaliinianngilaq. Ukrainep Ruslandimut sorsunnermi ajugaanissaanut tapersersuinissaq maannangaaq pingaarnerusoq Stoltenbergip oqaatigaa. NATO's door remains open. NATO-mili ilaasortanngorsinnaanissamut neriorsuutit saniatigut annerusumik neriorsuuteqartoqarnissaa Ukrainep piumasaraa. І це важливо для спокою на континенті. Nunallu Europap kangisissuaniittut matumani ilaatigut tapersersuillutik. Ilaasortanngornissamut piffissaliisoqarnissaa kissaatigineqarpoq. Apeqqulli taanna nunat NATO-mi ilaasortat akornanni avissaartuutitsivoq. NATO-mut qaqugu ilaasortanngortoqarsinnaanissaa assersuutigalugu USA-p Tysklandillu itinerusumik suli oqaaseqarfigerusunngilaat. Ukrainemi NATO-mut ilaasortanngussappat nunat NATO-mut ilaasortat Ruslandimut sorsoqataasariaqalissapput. Ukraine Ruslandimut sorsutsillugu NATO-mut ilaasortanngorsinnaanngitsoq Jens Stoltenbergip siusinnerusukkut erseqqissaatiginikuuaa. Ukrainemi NATO-mut ilaasortatut nunanit NATO-mut ilaasortanit illersorneqartariaqassaaq taamalu Ruslandimut toqqaannartumik sorsuttoqalissalluni. Ullumi juunip ulluisa aallaqqaataat tassaavoq meeqqat ulluat. Ullutaannarpiaq Tasiilami eqqaanilu nunaqarfinni tallimaasuni imigassat 2,25 procenti sinnerlugit aalakoornartortallit ukiut 12 matuma siornali matoqqatinneqartalerput. Ullumilu Tasiilami meeqqat ullorsiorluaqaat. Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilami peqqinnarmut, sammisassaqartitsinermut kulturimullu immikkoortortaqarfiani sunngiffimmi siunnersorti Karolina Josefsen ullumikkut ulapippoq. Ulapeqaavoq, mersertuttuanni sammisassaqartitsilugu ittoqarpiaq qeqqani. Tasiilap eqqaanilu nunaqarfinni imigassat 2,25 procenti sinnerlugu aalakoornartortallit 2011-imi juunip aallaqqaataani matoqqatinneqartalerput. Tamanna Tasiilami meeqqat atuarfianiit peqqinnissaqarfimmiit politiiniillu piumasaqaatigineqarmat qinnuteqaatigineqarsimasoq Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilami allaffeqarfiani pisortaq Hjørdis Wiberg oqarpoq. Tamanna Namminersorlutik Oqartussanit akuersissutigineqarmat marsip sisamaani 2011-imi atortuulersinneqarpoq. Tamannalu ulloq manna tikillugu meeqqat ulluani aaqqissuisartut iluarinartippaat. Maleqqalinneqartalernikuupput iluaqaaq. Meeqqat ulluani Tasiilami eqqaanilu nunaqarfinni imigassat 2,25 procenti sinnerlugu aalakoornartortallit meeqqat ulluani matoqqatinneqartarnerat kommuneqarfinni allani atorneqanngimmat immikkoortitaasutut misigisimanersut Karolina Josefsen aperineqarami ima akivoq. Taama maluginngilarput, toqqissisimaliilarput aamma ittoqarpiuk taakku kisianni siunnersuuliarusunnarpoq ittoqarfik nattani aamma tamanna aliililertussaaq. Ullumilu pisut uterfigeqqeriarutsigit Tasiilami illoqarfiup qeqqani meeqqat ulluani aaqqissuussat ulapputigineqarput. Musikskoleminngaanniit appisimaartaqarpoq, mersertit taama, kiiami qalipaaleqarpoq, kiiakkut qalipattinneq aamma pitsitaarpiit anguniimmartik aamma alerneqarput. Nuannisartoqarporlu. Ei. Kajuminnaqaaq, eeqaqaaq, appisimaartik aamma pikkoreqaat. Tasiilarlu ullumikkut silagimmat Karolina Josefsenip meeqqat ulluani aaqqissuunneqartut iluatsilluarneqarpai. Siamattuaani tamaaniittussaapput mersertit, kajumitseerput taava unnuk sinnera nammineq alernumaarpaat. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq, uani, ilaqutariinnut naalakkersuisoq Mimi Karlsen meeqqat ulluani aamma pilluaqqusilluni nalunaaruteqarpoq. Meeqqat ullut tamaasa tusaaneqartassapput, naalakkersuisoq ilaatigut taama oqarpoq. Meeqqat tamaasa aamma maanngaanniit pilluaqquagut. Silassamik ilimasaarut Sara C. Brandtip tassuugu saqqummiutissavaa. Tamanna kingorna Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, tassani Hans Egedep illuaniit qaannallu illuaniit toqqaannartumik Illeq aallakaatinneqalerpat ilaatigut sammineqassapput qaannamik timersuuteqarneq, qaanniorneq unammisartuunerlu. Isiginnaarluarisiuttoq unnussiorluarisilu.